Hkrismat a Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng a ntsa tut e nga nga u ga law. English ga hku tsun ai Christmas ngu ai lachyum hpe sara ni law law htawn tsun shaleng dan ai majaw, asan sha chye na lu na saga ai re. Rai timung, Jinghpaw ga hku bai tsun shamying lang ai Hkrismat ngu ai hpe gaw, Hkristu shangai ai ten hpe Hkrismat ngu ai re sha nga yang, nau wa n hkra n hkra nga re re majaw, dai ni gaw Luka kabu gara shiga laika daw kaba 19, kaji 1 kaw na 10 hta Yesu hte Zake hkrum shaga ai mabyin hpe mahta nhtawm, Hkrismat ngu ai lachyum hpe maga mi hku nna bai jawm myit yu ga, ngu nna tsun ginlen dat nngai re. Mungga npawt shatai da ai Chyum daw hpe shawng na la hkam la ga, Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai, ngu nna Zake hpe tsun wu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ya Yesu ndai mungga hpe shaga shapraw dat wa ra ai lam gaw, gaida gaina n nga, matsan jahkrai n ngam, latu shalai hkawn kang hta sha nna, sut su nga ai Zake a nta kaw Yesu shang shaga kanawn mazum ai hpe shawa masha ni gaw, Yesu hpe mung shanhte grai nan jawm n chyu n dawng nga ai, mara kap ai Zake hte maren re hku mu mada let mara shagun hpang wa ma ai majaw, Yesu gaw, "Ngai gaw yubak mara kap ai ni hte mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye la na matu du sa ai re," nga nna bai tsun jahpra jasan dan ai lam rai lu ai re. Yesu ning nga tsun dat ai majaw, Zake a asak hkrung lam hpe bai sawk yu ai shaloi, Luka laika daw kaba 15 kaw na hte maren, Zake hta mung mat mat ai lam hpan masum nga ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat langai, Karai Kasang gaw shinggyim masha shagu hpe shi a hkrang bung hku hpan da ai hta shi hpe nawku nna, shi a mai kaja ai hpe sakse hkam dan na matu rai nga lu ai re. Dai gaw Zake n lu lawm shi ai sha, dam mat ai kasha zawn byin taw nga lu ai re. Nambat lahkawng, Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, myit masin hte matut mahkai ai wa re. Zake gaw shi lu ai sutgan hte shi hpe jam jau jaw ai zawn, myit pyaw lam n lu, hkam sha ai lam law law rai nga lu ai. Dai majaw, Zake gaw mat mat ai sagu zawn, amyit lam dam taw nga lu ai hte, shi a wenyi gaw Karai Kasang hte matut mahkai lam n lu, mat mat nga lu ai re. Nambat masum, Zake gaw sutgan gade lu ai nga tim, alu kalang mi mung n bang ga shi ai majaw, shi a gumhpraw hpe Karai Kasang n mu ya ai. Mat mat ai byek san gumhpraw zawn, Karai Kasang a man hta mat taw nga ai. Yesu hte hkrum ai majaw sha she, shi lu ai kaw na ka-ang hkup matsan mayan ni hpe jaw na, nga nna tsun hpang wa ai lam hpe mu mada lu nga ai. Grai taw shinga jang, anhte a asak hkrung lam hta mung, hpa baw ni mat taw nga ai kun ngu myit sawn shachyaw yu na lam nga na nhten, hkalup hkam la ai shani kaw na mat mat ai hpung masha ni nga na re. Buga hpung kaw hpung jahpan gaw bang da nna wam dam mat ai ni mung nga na re. Tinang hpe lit jaw shatsam da ai shara kaw na hprawng koi yen mat ai ni mung nga na re. Tinang a amyu ru sai ginru ginsa lam kaw na mat mat ai ni, htawt mat ai ni mung nga na re. Ji woi ni gaw de da ai mare kahtawng ningchyawng lamu ga jarik hpe shamat kau ai ni mung nga na re. Madu jan madu wa kashu kasha ni hpe shamat kau ai ni mung nga nhten, gumhpraw gade lu tim, alu n gwi bang, jai shama kau kau re ni mung nga na re. Tsawra ai nu wa ni e, Hkristu hte rau asak hkrung jang, mat mat na lam n nga ai, mat mat timung, bai mu na sha re. Hpa majaw, Hkrismat ngu ai gaw, Hkristu gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye la na matu du sa ai re nga ai majaw, Hkrismat ngu ai rai nga ai. Dai majaw, Hkristu gaw mat mat ai ni a matu du sa ai hkye la madu, Hkrismat a madu rai nga ai. Shi hte rau asak hkrung jang, dam mat ai, mat mat ai lam mung n nga ai sha, hkum hkum tsup tsup ngang ngang kang kang, hpring hpring zup zup re shaman chyeju hkam la lu na rai nga law, ngu nna Hkrismat ngu ai mungga hte nu wa ni hpe htawn tsun n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Hkam la, na la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Gaw lamu ntsa hta e shagan kaba, laklai let nhtoi kabrim tsawm nga. Sintu mung na, htingrawng ni, Meshiya hpe nawku na sa du sai. Woi pyaw simsa ai aten lanat hta, Betlehem mare kata. Nsu law, wa kang kata hta, Meshiya Madu shan lai wa sai, anhte a myit masin shajin let, Madu hpe hkap tau nga ga. Yubak kaw na hkye la na, Meshiya shangai sai. Yubak masha yawng matu, Karai jaw ya, sumsing na kumhpa nan rai. Shagan kaba, laklai let nhtoi kabrim tsawm nga. Sintu mung na, htingrawng ni, Meshiya hpe nawku na sa du sai. Woi pyaw simsa ai aten lanat hta, Betlehem mare kata.